Nungah ho hung tauvin, hung tauvin. Sa lhum mong mong tai. Lai nungah ho lai nang kikhai chai in ne. Le pasal ho a sang jep, sang jep pa kikhai chai tan. Ka hi. Player ho. Di chana. Le Meitei ho hi, na kikhai bol jep ngai in. Nang ho di a ni, ni kila a, ni kikhai lo hi, hung loi. Tun ka 25. Thangchani jingkah practice kipan kit tan. Nungah jong themkhat hung thouvin. Gollhang ho toh kichem khom uvin tai. Numei toh pasal kichem khom ding. Pasal ho sah ji ding, numei hon khet ji ding. Hile chun hung khantou diu ahi. Hung lou loi ho jong nga lel hi jing nalai uvin. Phat lam a ding ma cham poi. Agei le agei dungjuia kichep ding. Nilhah le rally che di jeh uva chu. Jingkah hi ga bol u ahi. Hey, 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 bol u ahi. Hey. Bol tau, bol tau. Nena va, Thangvan drop, Thangvan drop. Nena va, tol chu tapoi, tol chu tapoi. Tol chu sa kit ve tau. Tu hi numei ho, A team ho, coaching kila pet ta hin. Bol un, bol un, bol un, bol un. Numei ho phamai hi tapouvin. Tukum hi ne diu cha. Nena va, nena va, hang dok in, hang dok in. Achoi, choi, choi, tol chu tapoi. Visan bol in. Vai val jeng in. Tol chu tapoi, tol chu tapoi. Chapa. Service hung kival ke tol chu kit. Service, service. Ais. Tonsa. Ahoi, ahoi, ahoi. Ni, ani avi, ani avi, ani avi. Chu, kichu ve, kichu ve, kichu ve. Volleyball kichu kaja kha lou hin. Aji jang um pon, ji jang um pon. Acha. Kathange practice chu kipan tai, Kathange sports a dinga practice kipan tai. Ngailutna neitan nungah ho jingkah matan ahi louvin. Coaching chu kipan tai. Aji ji um uvin nungah ho jong. Tai, kichep kipan tai, hung loi loi uvin. Songpibung an bol un. Ajeh mun, ajeh mun. Service an bol kit uvin, gollhang hon, nungah ho hilou hin tua hi. Nungah ho ji ji um uvin. Kan bol noi Marcy hin. Kate yo. Tahi. Nupi versus nungah te lang hi nupi thengse. Ahi chu team a kikhen lou lai hi. Nupi ho toh nungah ho kivel lha go ahi. Ahi chu. Nupi toh nungah hi. Nungah ho hat na pan khom thei uva le sem khom jeng ding. Alo nupi ho athep kho, athep na hung kiba a. Pan khom thei uva. Hatna thei dinmun um a le. Team hi khen ding kati u hin, ijemtia nupi langa jong amimo um a, nungah langa amimo um a le, bona lahdoh ding. Kilahdoh ding le hin, team khat chu lingtah hung kichep thei ding a. Kigong a hin. Le nom mo pon. Hichu Kathange kiti hi veng min a, a kikalsong din veng kisumin se nom lou hi. Team khat beh jo ngai ti chu. Thupi dogoma thutep masa pen hi ve. Line kikai chai tan. Veng sung mite ho. Tahi. Akichem ding bou mi kinga atai. Line kikai chai tan. Ei thei le gei leng le pung 8 beh handle di leng pha di dan hi nilhah langa natong di ho jong ilel ji uvin. Ti jeh chun. Aw boy teni jol cha hung hon tan. Nungah ho kivat nalai in. Sasat ji pa langa hung in san dei le na demand thei. Teni khun. Phachom lou di beh khat na boi hon mai thei hin. Ai pi le. Lai, nungah ho. Nungah ho chu Asram te toh, secretary ho hat tauvin. Report an bol uvin. Tahi, sal ho. Final. Chi kina he. Hung lou lou chu, hung lou ding mai, koima kikou lou de ta, ni chu mi tam val tan. Chem pai pai tak, chem pai pai tau. Ave ave lang, phat ong ha mu ding. Donald Thima a kila he. Kothange Sports a dinga welcoming match Ashram numei pasal bon vang kitol uvin, second te kichil to va he tua he. Bowling. Oboin len Lambun son mang tai. Pi ka nervous ka sei po. Nang national a kiche ma kata. Chawang Kut. Warning 17. Chi na lai. Warning 17. Chawang Kut goal si. Ai kan chi na lai in. Tua final hin. First prize hi vohlu. Vohlu kati u hin. Ai pi le. Chip chu. Chin la, a chin la lai final hin. A team versus B team. Game point 18. Game. Chawang Kut final match chu tun chin a lai in he.